كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. 119-нчу гьадис Риязус Салигьин китапдан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден. Яхшылыкълар кёп бар этме сюегенлеге. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها. Аллагь магъа гёрсетди дей мени умматымны амалларын, яхшыларын да ва яманларын да деп айта. Аллагь магъа гёрсетди дей барын да, къыямат гюн болгъунча Инстаграмда боламы, Ватсапда боламы, Ютубда боламы, Фейсбукда боламы, не мазап бар яшавда болгъан ва болажакъ, барын да магъа гёрсетди дей. Гёремисиз? Барын да гёрсетди дей. Яхшыларын да ва яманларын да. ووجدت في محاسن أعمالها. Шо мени умматымны яхшы амалларыны арасында гёрдюм. الأذى يماط عن الطريق. Ёлдан инжитеген бир зат бар буса, чыбыкъ гесек, яда яшны памперси ташлангъан буса да, инсанлар инжинеген зат. Шону уллулукъ этмей тайдырсанг, шону да яхшылыкъланы арасында гёрдюм дей. ووجدت في مساوئ أعمالها. Шо яман амалланы арасында гёрдюм. النخاعة تكون في المسجد لا تدفن. Алдын бу межитлер топуракъларда бола чы дагъы. О тюкюрюп межитде къоюп къоягъанлар бола болгъан. Шону да гёрдюм дей яман амалланы арасында деген. Ай, ислам дин чакъыра эдепли болмагъа, къылыкълы болмагъа, аккуратно болма, таза болмагъа. Англашылдымы? Гёремисиз, ислам динибизде бар зат бар. Шу гьадис, аза деп айта, инжитеген зат не затдыр ёлда? Гьар юрюйген адамгъа, гьатта таш болсун, тегенек, любой зат. Нухаа деп айта, не обязательно какъырыкъ, гьатта тюкюрюк буса да, шо адам юрюйген ерде гёрюнеген кюйде тюкюрмей, ягъагъа тюкюрмек. Ан-нухама, нухаат деп айта булай тюкюрюкге. Амма нухамат деп айта шо тамакъдан гелеген, тамакъны теренинден гелегени бар. Точно шу уьстюнден. Шогъар айта нухама. Шогъар бириси де. Шону бариси де эрши зат. Какъырыкъ да, бириси де. Бу гьадис кёп затны англатды бизге. Амма сен зугьанны тутуп къолунга, сакъалды къоюп, асакъ таякъ да алып юрюйгенден болмай экен. Шолай затны гёре туруп тайдырмасанг, шо англата яхшы амаллардан онча гьайынг ёкъ сени. Гёрюнюшде бек гьайынг сени. Гёресен. Адамлар зувап болмай деп эсине гелеген затларда, оказывается, кёп зуваплар бола экен. Шолай бизин ислам динибиз чакъыра инсанлагъа пайда болагъан затланы этмеге, маслагьат болагъан затланы. Гьар бир инсанлагъа зарал болма себеп болагъан затланы, гьатта нафси, адам просто гьали шо тюкюрюк, какъырыкъ биревге де сюрюнмей тюгюл, бирев де огъар. Но сюрюнмесе де, адамгъа неприятно болагъан зат бар чы. Адамгъа неприятно болагъан затны да этмегиз деген. Адамлар бола чы, ватсапларда бола, салып йибере сагъа, ролик йибере бир, ичине бир аслан къаплан яда бир яш, не деп айта о, халкъгъа къарап турасан, деп атылып йибере экрангъа багъып. О адамны жаны гете къоркъуп. Муна шу бары да ислам дин гери ургъан затлар. Адамгъа стресс гелтиреген, къоркъутагъан затлар. Масхара деп йибересен. Шо Пайхаммар алайгьиссалам гёрген шону. Шо яман амалланы арасында. Шону этген деп гележек къыямат гюн. Бу гьадис англатды. Не затны англатды? Межитлеге гьюрмат этме тарыкъны. Межитлерде таза уьстю булан гирме тарыкъны межитге. Дагъы да шолай гьатта ийис чыгъармакъны да межитде. Шу бары да эрши наслардан сакъ болма тарыкъ инсан. Межитде де, гьатта ёлда да деп айтды, гёремисен? Ёлда айтгъан сонг, межитде къайдагъы затдыр. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.